Hello, thawngṭha ngaitu nan dihlak cungah Khrih daihnak thar in um ko seh. The Grace Ministry hmin in a thar in nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak thawngin atu bantukin caan ṭha, caan sunglawi, sunglawi takin hmanṭi khawhnak ding thluachuah a kan pektu kan Pathian min hmasa bik in thangṭhat um ko seh. Zan khat hnu zan khat na kan telpi i thazaang na kan pek caah kai lawm tuk timi hmasa bik in lawmhnak biachim ka duh i cun thlacamnak in siseh, thazaang chuahnak lei in siseh, ruahnak cheuhnak lei zong in siseh, chawva lei zong in siseh a kan bawmtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei timi chim hmasa ka duh i Pathian tu nin a let tam takin a pennak a ram kauhnak ding caah a thluachuahnak thar in pek chinchin ko hna seh. Bawipa nih a kan zaangfak si ahcun hmailei zongah khan atu bantukin Pathian bia pehzomh in Pathian bia karh chinchinnak ding caah ṭuan kan i tinhmi tampi a um ko. Tampi lakah thawngthanh bantuk le thlacam cah bantuk in chim ka duhmi cu atu kum chungah hin Bawipa nih a kan zaangfak si ahcun hi corona virus hi tlangraipi hi a von dai deuh i tuhlan bantuk leng chuah khawhnak nawl kan nei si ahcun conference maw hi bantuk online ah si loin a leng ah khin a tak tein zarhkhat maw zarhhnih maw tiin conference na kan tuah lai i hall hna kan hlan lai i crusade phun zong in tuah dingah timhlamhnak zong kan thinlung chungah a um i Bawipa nih a kan zaangfak si ahcun cu zong cu a tak in tuah khawhnak ca zongah thlacam in kan bawm u law cun a ra lai dingmi hmaikum 2021 January thla January le February thla ah khan salai kum thla hnih chung mu kum thar van dih bak in Kawlram ah kan tlung lai i Kawlram ah Laitlang lei ah thawngṭha chim ding ah kan timh. Hi kong zongah thlacam kan bawm u. I TGM The Grace Ministry chungtel kan dihlak ngawt te cu kan tlung te lai i thawngṭha chimtu he hlasaktu he cun kan dihlak in pahleihnih pahleithum hrawng cu kan si khawh men. Kalaymyo area cun Halkha area cun Thantlang area lei ah khan a hleice cuka cu area pathum ah khin Pathian bia chim ding ah khan thawngṭha chim ding ah crusade tuah ding ah kan tinhmi kha a si i tuah kan i tinh ning cu Kalaymyo area si ahcun amah Kalaymyo chung lawng si loin cu zarhkhat chungah khin a pawngkam i khua khua thum khua li hrawng ah kan fonh chih lai. A ruang cu thawngṭha chimtu hi kan tam pah tikah pakhat hnih lawng kan si lo tikah hmunhma kan ṭhen lai. Kalaymyo area pawng hrawnghrang ah khan zarhkhat chung bak ah khan hmun thum li ah khan kan tuah kan, kan tuah te lai. Cu ve bantuk Halkha area lei zongah siseh Thantlang area lei zongah siseh cuticun Pathian bia chim dingah le crusade thlarau le revival ṭhanghphawhnak taktak nun thlennak ding ca i Laitlang ah thawngṭha va chim ding ah khan tlun kan tinhmi kha a si. Mah caah nanmah le umnak khua cio maw nan khua caah khan thlarau zawnruahnak siaherhnak nan nei si ahcun crusade tuahpiak ding in nan thinlung chungah Pathian in rian a ṭuan si ahcun hi TGM ah vun kan contact u law cutin Bawipa nih lam a kan hruai ning tein a ṭhat khawh ning khua kan khan ṭi te lai i cun mah area pathum pawngkam hrawng ah khan Pathian bia a hlawhtling tak kan chim khawhnak ding ca zongah khan khua kan khan ṭi te lai timi zong kha sawm kan vun duhnak kha a si. A hleice in sawm kan duhmi bawmh kan hal duhmi cu thlacam cahnak lei kha a si i thlacam fakpi in kan bawm u timi kha nawl ka vun duhnak kha a si. Siacun Pathian bia lei ah kan vun luh cang hna lai i tunai kan naupa David in a chimmi zongah keimah pumpak hrimhrim zong thazaang tampi ka lak nanmah cio zong thazaang nan lak cio lai ti ka zum ko. Bawipa nih a kan kawh auh tikah zeitin in ah Bawipa kawh auhnak cu leh awk a si zia le cun hmailei zongah khan zeitluk in dah Bawipa caah khan midang zong siaherhnak lungthin he mission mindset kan ti lai maw Bawipa rian ṭuan duhnak lungthin ngeih a biapi zia Levi nun hmang in a kan cawnpiak ma thazaang tampi ka lak tuk. Hi Bible chungah Pathian nih a kan cawnpiakmi hi tampi um. Satan kong chimmi zong a um, khamhnak kong chimmi zong a um, cun pekchanhnak kong, cun thangṭhatnak nun kong, cun thlacamnak lei kong zong a kan cawnpiakmi tampi um. Cu tampi lakah khin a biapi dih ko hmaan ko sihmanhsehlaw kha vialte lakah a biapi cemmi Pathian in a hlei in a biapi bik in a chimhmi kong hi tuzan ah nan sinah khin thazaang pek ka timhmi hi a si. Hi kong kan fian chinnak ding caah mu minung hi aho cio paoh hi kanmah le rian cio ah kanmah kan tuahmi cu a biapi cem ah kan ruah cio ko cu atu zong hi hi online global online service tlamtling tein kan tuah khawhnak ding caah. speaker te pawl cun thawngṭha chimtu pawl zong hi he chat in kanmah le sermon cio kanmah le hla sak an timi cio zong kan buaipi cio na i kan rian te hi a biapi cem ah hi aho cio pawl kan ruah cio. Khrihfabu chung zongah cuti ṭhiamṭhiam si ko. Pastor rianṭuantu a um, Khrihfa upa siseh, cun mino upa maw, nubu maw, Sunday school lei maw, mino lei aho cio pawl hi nanmah cio zong nan si ko lai ka zumh ko. Kan tuahmi kan rian cio hi a biapi cem ah kan ruah cio ko. A hmaan ko ee, Khrihfabu chungah Khrihfabu rianṭuannak thlarau lei cawlcanghnak ah hin a biapi dih ko ee. Thawngṭha tlamtling tein hruaitu dirhmun, pastor dirhmun nih cun thawngṭha biatak tlamtling tein ṭha tein Pathian bia chim khawh hi a biapi. Cu ve bantuk in Khrihfa upa dirhmun cu Khrihfabu ṭha tein hruai khawh ding zong a biapi ve. Cun mino dirhmun cu worship ṭha tein hruai khawhnak ding ca zong a biapi ṭhiamṭhiam. Mission department le siseh, building department le siseh, nubu le siseh, Sunday school le zong a si, aho cio paoh hi kanmah le department cio kan tlaihmi rian cio hi a biapi ti ko, a hmaan ko. Hi vialte lakah khin Bible chung zongah a chimmi vialte lakah a biapi bikmi Pathian nih a chimmi pakhat a um i a biapi cemmi kong hi a um. Cucu zeidah a si ti ahcun Kuatkhatnak Korin a ngan 14 relnak pakhat in kan thawk hna lai. Cucaah dawtnak hi biapi bik ah chia u a ti. Bawipa nih chimmi cu dawtnak hi a biapi bik a si tiin Pathian nih a chimmi a si. Zeiruangah dah amah Pathian zong dawtnak Pathian a si bantukin zeizong vialte Pathian in a ser tikah dawtnak thawng lawng in a sermi hi a si. Van le vawlei a sernak zong siseh, minung a kan sernak siseh, a kan khamhnak siseh, thluachuah a kan peknak hi vialte zong hi dawtnak thawng lawnglawng in a si. Cucaah Pathian nih dawtnak thawng lawnglawng in zeizong vialte a tuah bantuk tein kanmah zong, nangmah zong, keimah zong cu a biapi cemmi a chiahmi, a biapi bik a simi dawtnak in nun ve dingah Bawipa nih a kan duhsak piakmi hi a si. Voikhat cu nikum ah khan a si. Kan nuva tein bia kan i ruah ṭi i ruahlopi in ka nupi nih capo biatak phun in a vun ka timi cu keimah hi Pathian si sehlaw cu kan hmang naisai ti lai lo ti a vun ka ti. Cu bia ka vun ruah tikah chikkhat te cu ka von ni, kan nuva te kan ni ko nain thukpi in khua ka ruah tir cu bia nih aw a va hmaan dah ka ti. Zeiruangah vawlei minung tahfung zongah siseh, minung mithmuh zongah siseh, keimah tein ka sining ka chambaunak le ka daithlamnak tampi kai hngalh, kai biatak lonak kai hngalh i cucaah hin hman awk tlak taktak mi minung ka si maw tiin keimah tein ka ruat ṭhan tikah Pathian mithmuh ahcun a tlingmi ka si lo, hmantlak minung ka si bak lo, fiang te ka thei ko. A hmaan bak ka nupi chim bantuk tein hmantlak ka si lo nain Bawipa nih nihin ni tiang lam a ka hruainak le a rian thiang ṭuannak ding le a thawngṭha chimnak ding thluachuah a ka peknak cu hmantlak ruangah si loin amah Pathian dawtnak thawngin a ka hmannak si timi fiang te a ka hngalhter. Keimah lawng si lo ko ka nau, nanmah cio zong kan dihlak vawlei mi vialte kan si ti ko. Dawt tlak taktak kan si lo, khamh tlak minung kan si lo, cun thluachuah pek tlakmi minung kan si lo. Chim duhmi cu Pathian dawtnak le Pathian vel makha ruat chih lo ahcun thluachuah co tlak minung cu kan si bak lo nain Bawipa nih a kan dawt tuk caah khan nihin ni tiang i hi dirhmun ka phannak le hi dirhmun a phan venak Pathian thluachuah kan phu kan tawk ruangah si loin a dawtnak ruangah a thluachuahnak kan conak si cu. Cucaah pei Salm caṭialtu hmangin Bawipa dawtnak fiang tein hitin Salm number 103 relnak 8 9 nak ah Bawipa nih hitin a langhternak kha a si. Bawipa cu zaangfahnak le dawtnak in a khat, a thin a fual i a fekmi dawtnak in a khah. Mawhchiat chih lengmang kha a hmang lo i thinhun zungzal in a um lo. Hmuh awk kan i tlak ning in dan a kan tat lo, kan sualnak le ṭhatlonak kan tuahmi ning zong in a kan lehrulh lo a ti. Aw, a va hmaan dah! Kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih kan cung i a kan dawtmi, a dawtnak a feknak le a dawtnak le a zaangfahnak ruangah pei kan cungah hin Bawipa nih hin mawhchiat chih lengmang a hmang lonak le a thinhun zungzal lonak le cun hmuh awk kan i tlak ning in kan sual ning in dan a kan tat lonak cu a dawtnak thawng in a si. Cucaah pei Bawipa nih cu dawtnak ruangah pei kan sualnak vialte a kan khuhpiaknak le a kan ngaihthiamnak le thluachuah a kan peknak a si i dawtnak nih zeizong vialte a sersiam i dawtnak nih zeizong vialte a siannak amah Pathian leikap dawtnak a chim duhnak kha a si. Mah ruangah pei Pathian nih hin cu dawtnak cu a biapi bik ah chiah ve cio dingah Bawipa nih a kan cawnpiaknak a si. Maka a ngan 12 relnak 30 31 ah kan dihlak kan i baihatmi si ko kan rel ṭi ṭhan lai. Bawipa nan Pathian cu nan lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in nan dawt lai ti hi a biapi bik cu a si. Cun a pahnihnak cu na innpa kha nangmah nai dawt bantuk in na dawt lai ti hi a si. Hi hna pahnih nakin a biapi deuhmi nawlbia dang an um ti lo tiah a ti. Hi hna pahnih nakin a biapi deuhmi nawlbia dang a um ti lo ti fiang tein kan Pathian in a langhter. Pakhatnak, amah Pathian dawt dingah Bawipa nih a kan cawnpiak. Pahnihnak, minung mi vialte kan innpa midang vialte minung dawt dingah Bawipa nih a kan cawnpiak. Cucaah a tawifiang zong ka von chim ding si ahcun Pathian dawt zia thiam dingah le minung dawt zia thiam dingah Bawipa nih a kan duhsak piakmi hi a si. Phundang ka von chim ṭhan ding si ahcun hi Bible uk 60 le uk ruk a dihlak in a kan cawnpiakmi siseh cun Thiang Thlarau nih rian a ṭuan hnawh chanmi zong cu kan Pathian amah Jesuh Khrih cungah Pathian duhning in lungthin dihlak, nunnak dihlak, ruahnak dihlak, thazaang dihlak i dawt dingah le dawtzia thiam dingah le cun minung cungah dawtzia thiam dingah cucu Bawipa nih a kan duhsak piak cemmi a si. Cucaah zeitin in ah Pathian kan dawt hna lai, zeitin in ah midang minung dawtzia kan thiam hna lai timi dawtzia thiam hi a biapi taktakmi a si. Cu bantuk in dawtzia kan thiam khawhnak ding caah amah Pathian lila tu nih a kan cawnpiaknak hi a si. Zeiruangah dah dawtzia thiamnak ti biafang ka chimnak sullam ti si ahcun minung hi kanmah Laimi zumtu tamtak hi chungkhar kan nupi le kan fale kan dawt lo salo kan dawt ko Khrihfabu kan dawt ko aman kan miphun kan dawt ko aman ko sihmanhsehlaw kan dawt ko nain dawt zia a thiam lomi minung an tam tuk hringhran. Nu le va hmanh kaw dawt ruang i ṭhit ummi nu le va hmanh kaw dawt zia a thiam lomi nuva an tam tuk. Cucaah pei Timote cakuat chung zongah vale hna nan nupi le kha dawt u timi le nupi le dawt zia thiam dingin a chimnak si bantukin Titus cakuat chung zongah nupi le hna kha an vale dawt zia thiamnak dingin a cawnpiaknak a chimnak ṭhiamṭhiam kha a si. Cucaah ka u ka nau, Bawipa nih a biapi bik ah a chiahmi amah Pathian cung i dawtzia thiam dingah le cun minung midang cung i dawtzia thiam ding hi a biapi tuk i cu ruangah nihin chun ah zeitin in ah Pathian duhning in dawtzia kan thiam lai i kan dawtnak kan langhter lai timi Pathian bia in thazaang pek ka tinhmi hi a si. Sile Bawipa nih zeitin in dah dawtzia thiamnak nun kan ngeih khawhnak ding caah a kan cawnpiak ti si ahcun Pathian cu thlarau a si, mithmuh khawh a si lo, tawng khawh a si lo, kuh khawh a si lo timi kan hngalh cia a si. Cucaah mithmuh khawh lo Pathian dawtzia kan thiam khawhnak ding caah Pathian nih mithmuh khawhmi minung thluachuah a kan peknak thawngin a kan cawnpiak. Mithmuh khawhmi minung ka ti tikah kan nupi le kan va le kan fale chungkhar minung kuh khawhmi cu bantuk a tak in dawt khawhmi taksa in taksa mit in le taksa in kuh khawh hnamh khawhmi cu bantuk minung hmang in dawt zia thiam dingah Bawipa nih a kan cawnpiak. Cucaah Pathian nih a kan pekmi chungkhar dawtzia a thiam lomi minung cu vawlei minung le minung hmanh dawtzia a thiam lomi minung cu min hmuh khawh lo Pathian ka dawt a ti si ahcun ka dawt ko a ti si ahcun cu nu cu pa cu mi lihchim a si timi kuatkhannak Johan ngan pathum chung chim bantukin a si taktak. Cucaah Pathian dawtzia kan thiam khawhnak ding caah minung dawtzia kan thiam hmasa a hau. Cu ve bantukin minung kan dawtzia kan thiam hnu lawnglawng ah Pathian duhning amah Pathian cungah dawtzia kan thiam te lai. Pathian kha kan dawt chinchin, kan dawt khawh chin te lai. Pathian na dawt deuhdeuh ah minung na dawt khawh deuhdeuh ve te lai. Minung na dawt thiam deuhdeuh ah khan Pathian na dawt deuh. Kha pahnih ṭhen awk a ṭha lo i zei ruangah dah ti ahcun Pathian nih biapi bik ah a chiahmi le pakhatnak bik ah a chiahmi hi minung a si caah khan si. Zeiruangah dah hiti in ka van nolh than lengmang nak a ruang cu ka ti si ahcun minung tam tak i tuna ka chim cia bantuk in dawtzia a thiam lomi minung hi kan tam tuk hringhran. A hleice in Laimi hi miphun dang nakin miphun dang ka van ti tikah vawlei mi vialte ka van hmuh thlu lo nain kanmah Kawlram tainta lak zongah atu ka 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 phannak US ram zongah siseh ram dangdang te khual ka tlawnnak tete ah siseh von zoh tikah hin Chungkhar nu le va dawt ruang i ṭhit-um umṭimi hmanh hi nu le va hmanh dakaw dawtzia a thiam lomi nu va an tam taktak, ngaihchia taktak hi a si. Atu ka chimmi hi na dawt lo ka ti duhnak si lo maw? Dawt ko bu ah khan dawtzia a thiam lomi nuva an tam tuk. Cucaah pei dawtzia thiam lo ruangah pei cheukhat nuva tamtak a herh loin an siknak le buainak a phunphun innchungkhar an chuahnak le cheukhat cu nu le va dawt ko bu in a ṭhenmi zong vawlei cungah tampi an um. Cucaah hin a hmasa bik in kan umṭimi, kan eiṭimi, ihkhun pakhat cungah kan ihṭimi kan nupi le kan vale, kan fale, kan innchungkhar kha rak a hmasa bik in dawt zia thiam ding ah khan Bawipa nih a kan cawnpiaknak si. Hi kan fian chinnak ding caah Timote kuatkhannak a ngan panga relnak paruknak hitin Bawipa nih a kan chimh. Timote kuatkhat ah a ngan panga relnak pariatnak a si sorry paruk ka van chim sual relnak pariat ah mi pakhat khan in a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun cun ti cu nak hmanh in biapi deuh a simi cu a innchung a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawtmi Pathian a zumh lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si a ti. A hmasa bik in Pathian nih innchungkhar dawt hmasa ding ah khan Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi a si. Phundang va chim ṭhan ding si ahcun leng minung nakin a chung minung tu kha rakaw dawt hmasa ding ah Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Cu a chung minung hmanh ah khan a naih cemmi nu le va kha dawt hmasa ding ah Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah hika zawn ah tlawmpal tein nu le va karlak i dawtzia kan thiam khawh lo ning le zumtu tamtak Laimi atu zan thawngṭha ngaitu nanmah cio zong nan rak si bal lai kei zong ka si bal caah khan hiti ka chim duhnak a si. A bik teling in kan tuahmi hi a tam taktak keimah zong a hlan ah Bawipa dawtnak ka theih hlan le cun hi bantuk in dawtzia ka thiam hlan ah ka nupi cungah ka dawt lo salo ka dawt ko bu ah Pathian duhning in dawtzia ka thiam hlan i a bik tiling ka tuahnak ka chuah sualnak tete ka von khan si ahcun a hlan ah hin hollet ka rak si. Cu tikah Kawl pawl, Yakhain Kala pawl, Kayin Kawl ti bantuk maw American phunglam hngalh lomi pawl anmah duhning in a tlonleng nih buainak an ton caah rianṭuannak zong ah siseh, a biaceihnak zung hna siseh, a phanmi hna holh ka van let piak tikah annih cu phung le lam law an theih lo tikah an ruah ning bangin bia an chim i cuticun a mirang pah lehlam kha anmah kan Kawl pawl nih khan cun an thinhun riangmang an hro hnawh bantuk buai hnawh an i tim. Cutikah kei nih cun lungsau tein hi hika ram i law hna le phunglam ka von chim i ka lung a sau ngai ka chim duhmi cu cu tluk in midang cung i a lungsaumi pa cu keimah cu inn ka von tlun tikah ka nupi nih e ka va na rak ṭin cang maw na ba maw nihin cu zeidah na law na rian ṭuan tlamtling maw cun a tlawmpal na tlai ngai e tiin ka nupi nih a von ka chawnh tikah khin aw si ko tlawmpal tuchun cu a tlai ko tiin leh ding kha Cutin leh loin ziah ka tlai lai lo le cuticun overtime ka ṭuan cu tiin biahrang nawn rak ka nupi hi ka let. Ka chim duhmi cu midang cungah lungsau riangmang in a lungsau khawhmi pa innchungkhar phan tikah nupi cungah cun lungsau kho ti lo ai. Hihi keimah pakhat lawng hi a si men lai lo ti ka zumh ko. A hleice in Laimi tam tak nu le va tam tak ka hmuh balmi ka ti ahcun ka palh lai lo a tam u cu an si pah ngawt te leng minung kha chung minung nakin dakaw biapi deuh ah an chiahmi si ka chim duhmi cu nu le va nakin dakaw a leng minung kha dakaw biapi ah an chiah Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu kan innchungkhar kan nupi le kan vale kha rak dawt hmasa i cu hnu ah chunglei ah khan dawt hmasa hnu ah khan a leng minung pawl kha rak a pahnihnak ah dawt ding ah Bawipa nih a kan cawnpiak mi si. Sihmanhsehlaw hika zawn te ah na palh sual nak hnga lo caah kei ka chim duhmi cu pakhatnak ka von ti tikah amah Jesuh Khrih nakin dawt deuh ding kong kan chim duhmi si lo mu. Bawipa cung i dawtzia thiamnak ding caah Bawipa nih chungkhar nupi le vale hmang in dawtzia thiamnak a kan cawnpiaknak kong kha ka von chim duhnak kha a si. Tunai kan rel bantuk in Timote kuatkhat panga pariat chung rel bantuk in chungkhar kha dawt hmasa dingah zohkhenh hmasa dingah Bawipa nih a kan chimmi a si nain Laimi tam tak cu a biktel in kan tuah hna. Kan nupi le nakin kan vale nakin leng minung kha rak upat kan pek cu. Kan nupi le an ngaihchiat ning kha kan poisak lo. Sihmanhsehlaw leng minung tu an ngaihchiat ning kha kan poisak. Kan vale an mithmai chiat sual lai ti kan phan lo. Nain leng minung kha rak an mithmai chiat sual lai ti kan phan cu. Cucaah pei innchungkhar ah nu le va karlak ah dawtnak a len ti lo i cuticun dawtzia thiam lo ruangah khan rak duhsah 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 dawtnak a rio a rio a rio rio a donghnak ah cun ton duh lomi buainak le ṭhennak tiangtiang in a rak phannak hi zei ruangah dah a si? Pathian in a biapi bik a chiahmi Cu bantuk dawtnak in nun dingah le chungkhar kan nupi le kan vale kha rak dawt hmasa ding a kan cawnpiakmi zei kan rel lo caah khan si cu. Cucaah nu le va hna, nu le pa hna nan dihlak in na nupi nakin na vapa nakin leng minung hi biapi ah chia hlah law upat va pek hmasa hlah ti hin hika zawn te ah ruahnak cheu in thazaang pek kan duhmi hi a si. Khual ka tlawnnak ka zoh tawn ah hin nu le va tam taktak cu a nupi zong nih a va upat a pek lo, a va zong nih a nupi upat an pek lo. An chawnh ning pawl hi a nuva hmanh an lo lomi nuva an tam tuk, an tam tuk. Ral bantukin an i chawnmi le midang pi bantukin an i chawnmi nuva an tam taktakmi hi ka hmuh tikah ka ngaih a chia taktak i ka mitthli a tla. Cucaah maw nu le va hna, Bawipa nih a chimh ning tein a hmasa bik in na nupi kha dawt cikcek ko. Na nupi nakin ahohmanh upat va pek hmasa deuh hlah. Na vapa nakin leng minung kha upat pek hmasa lo dingah ruahnak cheuh kan duhmi hi a si. Pathian bia ning in a si i Bawipa nih a kan duhsak piak i a kan cawnpiakmi khi a si. Nupi le dawtzia thiam lomi ahcun Laipa zong hi kan rak tel ko rua ti ka hmuh ko. Hiti zong ka von chim lai i na von fian chin ko lai hlei cen vale ca vale ka von ti tikah nu le va atu ah ka von chim tikah mino nungak tlangval kan i sai lo ti ruah hlah nang zong ani ni khat takin nupi na ṭhit te lai va nan ngei ve te ko lai. Cu tikah atu ka rak ton balmi le atu nan u le nan pa le pawl an ton cuahmah mi palhnak bantuk in nan palh lo nak ding caah tu ihsin nu le va karlak ah zeitin in a dawhzia thiam chinchin nak ding caah rak cawn cia ding ah khan ruahnak cheuh kan duhmi si. Atu hi keimah zong nih ka ton cuahmah mi le ka ton balmi le mi nih an tonmi chung ihsin tati khan pa in thazaang an peknak si maw. Cheukhat vale cu an nupi le hi an herh tik caan bantuk i hmannak puanchia bantuk in hman ding ah dakaw a ṭhitmi vale an tampi. Laipa tam tak cu an dihlak cu salo maw a tam u ka ti bia si. Laipa tam tak cu nupi le hi a phung bantuk men a ṭhimi an tam tuk. Nupi kan ṭhi lai, kan kum a cu cang caah nupi kan nei lai, fa kan hrinpiak lai, cuticun rawl kan chunpiak lai, inn a kan thianpiak lai, thil a kan sumpiak lai ti bantuk in phun a kan chim si ahcun nupi hi sal bantuk in duh tik caan paoh i rian fial i nau hrinpiak i puanchia hman in hman men bantuk dingah a ṭhitmi le ai ruahmi Laipa an tam tuk. Ngaihchiat taktak hi si. Ka u, ka u le hna, nan dihlak in chimh ka duhmi cu nupi neih cang ciami vale vialte hna, Bawipa nih na nupi i cu bantukin na herh caan i puanchia hman tuk men i hman dingah le sal bantuk in zoh dingin Bawipa nih na nupi hi an pekmi a si lo. Na nupi hi Bawipa nih thluachuah an pekmi a si. Bawipa thluachuah a si caah na nupi zei na rel lo ahcun thluachuah pektu Pathian zei rel lo he sullam ai khat te lai. Cucaah pei nu le va karlak ah khan remlonak le buainak a phunphun a chuak i a donghnak ahcun cheukhat nupi le pawl cu an celh ti lo tikah an innchungkhar i a zamtaknak a si. Tlangval dang va dang an nei taknak kha a si. Cucu aho santlai lo si si ahcun dawtzia a thiam lomi a vapa santlai lonak pe si cu mu. Mah ruangah cu bantuk in kan si ṭhan, cu bantuk in kan si lonak ding caah tuzan ah Pathian bia in dawtzia thiamnak ding in thazaang kan peknak si cu. Cutin ka von ti tikah vale lawnglawng hi vale lawnglawng santlai lo ti si hlei lo rakaw nupi le zong cu ti ṭhiamṭhiam si. Vale upat pek zia a thiam lomi nupi an tor ko, an tor ko. Vale zei rel lomi nupi zong an tor ṭhiamṭhiam ko. Va zong hlei lo, nupi zong hlei lo an tam ngaihchiat taktak si. A hleice in ramthumnak phan hnu ah hin nupi le cheukhat hna cu rian kan ṭuan khawh ve cang. Kanmah tein lahkhah kan hmuh ve cang ti riangmang in phorhlawt ngai in le ninghngal vale zei rel lo bak in cuticun a timi zong an tam tuk hringhran ko. Maw nu le va nan dihlak tein hika zawn tiah ruahnak cheu kan duhmi a si. Nu le va karlak ah dawtnak a len lo ahcun, nu le va karlak ah dawtzia nan thiam lo si ahcun, Na ton duh lomi ngaihchiatnak, buainak hi na rak ton chinchin te lai. Na nun nih a si vang te lai. Biakinn na kal zongah nai nuam lai lo, khoika na kal zongah, rianṭuan na kal zongah nai nuam lai lo. Fiang tein nan hngalh cia si ko. Nu le va i si bu tein pumnak ah va kal hmanh nan i nuam bal maw? Nuam hlah, nuam hlah, ahohmanh innchungkhar buai ko bu i sik bu in biakinn kan kal ahhin ai nuam in minung an um bal lo. Cucaah chungkhar nuam taktak a thawknak cu nu le va ihsin a thawknak khi a si. Mah ruangah pei Pathian in nu le va karlak ah pakhat le pakhat dawtnak taktak in dawt dingah Bawipa nih a kan cawnpiaknak a si. Cu phun dang van langhter ṭhan ding a si ahcun kannih a bik kan tuahnak mu pa le tam tak zong hi nupi le nakin a leng minung kha biapi ah chiah riangmang in Khrihfabu rian kha biapi ah chiah riangmang in midang tu kha biapi ah chiah riangmang in rakaw nupi le chungkhar zei rel lo in cutin a nungmi pa le an tam tuk chungkhar ah hiti ka van chim lai. Khrihfabu maw a biapi deuh chungkhar rah biapi deuh ti si ahcun a phi cu na hngalh cia si ko lai ka zum ko. Khrihfabu nakin a biapi deuhmi cu chungkhar hi a si. Zeiruangah Khrihfabu a hram thawknak cu chungkhar in si cu mu. Chungkhar kan i nuam lo, chungkhar ah kan i nuam lo si ahcun Khrihfabu chung zeitin hmanh in kan i nuam kho bal lo. Cucaah pei Timote chungah Pathian nih pastor ṭuan a duhmi siseh, Khrihfa upa ṭuan a duhmi cu an nupi le an fale ṭha tein a zohkhenh khawh te lai tiin dawtzia a thiam lai ti he kan ai khat ṭhiamṭhiam. Cutin a cawnpiaknak si cu mah nupi mah chungkhar man a zohkhenh khawh lomi nih cun Khrihfabu cu zeitin ah zohkhenh khawh lai ti bantuk in a si. Khrihfabu a hram thawknak cu innchungkhar in a si. Cucaah chungkhar ah nupi le fale kan kan va le dawt cikcek hnu ah chungkhar nuam a si hnu ah khan rak aw Khrihfabu chung zongah a ngandammi Khrihfabu ah khan can khawh lai cu maw chungkhar ah a ngan a dam lo ahcun Khrihfabu zong hi a ngandam kho lai lo. Mah ruangah a bik tein tuah lai ce. Cheukhat cu Khrihfabu chungah cun khuazei maw tiin a thiam cem le a hngalh cem bantukin an hoi um ko nain innchungkhar ah nupi le dawtzia a thiam lomi hruaitu an tor khawh ning cu ngaihchia taktak a si. Kha bantuk minung zong cu Bible Pathian bia ning patling ti auh khawh a si lo. Patling timi cu nutling timi cu a lam kip in zeizong vialte a tling lawnglawng ah khan rak patling nutling tiin auh a si cu maw. Cucaah chunglei minung kha biapi ah chia hmasa. Na nupi dawt hmasa, na vapa dawt hmasa. Hiti ka von nolh ṭhan dih lai. Na nupi nakin na unau pawl zong siseh, cun na chungkhar cingrual pawl zong siseh, na nupi le na vapa nakin va dawt deuh lo dingah ruahnak cheuh kan duh. Atu ramthumnak a phan cang a phan cang ciami nu le va tampi lak i buainak a tonmi hi mah nupi le mah vale nain a leng minung deuh a simi chungkhar cingrual pawl unau pawl Laitlang lei ummi nu le pa pawl ti bantuk kha bantuk zohkhenhnak pawl ruangah khan hika i a ummi a buaimi an tam tuk cang. Zeidah ka chim ti nan fiang ko lai. Cuti ka van chim caah khin nu Laitlang um i nu le pa le siseh u le nau pawl hi tangka kuat duh hlah zohkhen hlah kan ti duhnak a si lo. Sihmanhsehlaw na hngalhnak ding caah na nupi duhnak tel loin na vapa duhnak tel loin na nupi nakin na vapa nakin a leng minung tu kha upat pek lo dingah le cuticun biapi ah chiah deuh lo dingah khan ka chimh duhmi hi a si. Atu kanmah US ram zongah khan tampi a um ko. Chungkhar umṭimi nupi vale nakin unau deuh pawl, nu le pa deuh pawl, inn dang i um deuhmi pawl kha rak aw biapi ah chiah riangmang in he chat in chawnh liangmang in nupi le tu cu zei rel lo vale tu cu zei rel lo in a um i nu le va an tam tuk. Cu bantuk nan si sual nak hnga lo ding caah atu i kan theihmi Pathian bia nih hin fiannak le pemhnak in pek chinchin ko seh. Ka chim duh cemmi cu Bawipa nih dawtzia kan thiamnak nun kan neih khawhnak ding caah khan mithmuh khawh lo amah Pathian cung i dawtzia kan thiam khawhnak ding caah mithmuh khawhmi nupi peknak thawngin le vale peknak thawngin a kan cawnpiaknak a si. Cun hitin question pakhat te ka vun hal ta lai. Nu le va vialte hna, zeitik lio ah a donghnak bik na nupi cung i dawtnak bia na chimmi a si? Na vapa cung i dawtnak bia na chimmi hi zeitik lio ah a dawtnak a donghnak bik rak si timi ruat ṭhan dingah ruahnak cheuh kan duh. Cheukhat cu ṭhitum puai a dih bak in nihin tiang i a chim ti lomi zong nan um khawh men hngal hlah maw? Cu ve bantuk nupi le zong cuti ṭhiamṭhiam in si ko. Zeitik lio ah dah na nupi caah khin nangmah lungthaw tein dawtnak langhternak ah tiin thil na cawkpiakmi hnipuan na cawkpiakmi zeitik lio dah a donghnak bik a rak si. Vale hna, i ruat ṭhan dingah Pathian bia nih fiannak in pek chinchin ko seh. Cucaah Pathian nih a biapi bik ah a chiahmi dawtnak kan fian chinnak ding caah dawtzia kan thiam chinnak ding caah a tak in thluachuah a kan pekmi kan nupi le dawt hmasa u sih law kan va le dawt hmasa u sih law kan nupi kan va le nak in leng minung tu kha upat pek ti lo nak ding caah hi Pathian bia nih fiannak le pemhnak in pek chinchin ko seh. Sile kan van peh lai i dawtzia kan thiam chinnak ding caah le kan dawtnak kan langhter khawh lai nak kong kan peh lai ma pahnihnak ah Pathian nin teh zeitin in dah a dawtnak a langhter. Cuve bantukin kannih teh zeitin in ah kan dawtnak kan langhter hna lai. Kan nupi le kan vale cungah, kan fale, kan innchungkhar cungah, kan u kan nau cungah zeitin in dah kan dawtnak kan langhter lai, kan cawnṭi ṭhan lai. Kuatkhatnak Johan a ngan pali relnak pakua ah Pathian nih a dawtnak a langhter ni cu hitihin a si a ti. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si a ti. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a rung thlah i amah thawngin nunnak kan hmuh kan ngeih lai a ti. Pathian nih a dawtnak a langhter ning cu hitihin a si a ti. A fapa ngeihchun te a kan peknak thawngin Pathian in a dawtnak a langhter. Cu ve bantukin Jesuh Khrih nih a nunnak peknak thawngin a dawtnak a langhter. Ka chim duhmi cu dawtnak cu peknak thawng lawnglawng in langhter khawh kha a si. Peknak telh loin dawtnak langhter khawh a si bak lo timi ka chim duhmi kha a si. Pathian in a kan dawtnak cu cu bantukin a fapa neihchun peknak thawngin a langhter. Jesuh Khrih in a kan dawtnak cu a nunnak peknak thawngin a langhter bantukin kannih zong nang le kei zong Pathian in a kan pekmi thluachuah pawl hmang in rak aw kan dawtnak langhter dingah Bawipa nih a kan duhsak piakmi a si. Bawipa nih thluachuah a kan pekmi hi pakpalawng men ding sawksam dingah a si lo. Dawtnak langhternak ding caah hman dingah Bawipa nih a kan duhsak piakmi si cu thluachuah kan pekmi lakah kan dihlak in i khah nawn tein kan hmuhmi thluachuah phun tu ka van chuahpi lai maw? Pakhatnak caan nikhat ah nazi 24 cu kan dihlak in i khah bak in kan hmuhmi thluachuah a si. Caan pahnihnak thazaang rianṭuan khawhnak thazaang Bible rel khawhnak thazaang cun thil dang tuah khawhnak thazaang maw cu zong cu kanmah le taw cu thluachuah kan hmuh caan kan hmuh thluachuah cun thazaang kan hmuh cun tangka chawva hmuhnak thluachuah cu thluachuah phun thum cu Pathian in vawlei mi vialte a kan pek dih. Keimah zong nih ka co, nangmah zong na co ko. Cu thluachuah hmang in dawtnak langhternak ding caah Bawipa nih a kan duhsak piakmi hi a si. Caan, chawva, thazaang cu phun thum lakah pakhat hmanh cu pathum lak i pakhat hmanh hmang loin thazaang chuahnak um loin tangka chuahnak um lo chawva hmang loin caan pek loin khai phunthum lakah pakhat hmanh tel loin dawtnak langhter lai ka dawt timi cu a si khawh lomi si phundang si ahcun mi lihchim kha a si a dawt taktak lomi minung kha a si peknak tel loin dawtnak langhter khawh bak a si lo. Cu pathum lakah a fawi cemmi le a fawi bik zong a si bantukin a har bik zong a simi cu caan pek hi a si. Caan pek tluk in a harmi hi a um ti lo. A fawi bantuk a lo nain a har cem zong a si. Nu le va karlak ah caan an i pe kho ti lo. Nu le pa zong nih fale caah caan an pe kho ti lo. Caan an nei ti lo. Thil dang an tuahnak ah an caan vialte a kal dih cang. Ngaihchiat taktak hi a si. Cucaah pei nu le va karlak ah dawtnak a len ti lonak le nu le pa le fale karah dawtnak a len ti lonak hi a si. Sile hitin khua ruatter kan duh ko. Maw ko ka nau dawtmi nu le pa hna, na caan vialte hi zei nih dah an fir piak cang? Zei ruangah dah cu tluk in a biapi tukmi na innchungkhar caah caan pek khawh lo ding in zei nih dah aho nih dah na caan vialte an fir piak cang timi ṭha tein ruah ṭhan dingah ruahnak cheuh kan duh. Hi caan peknak kong le chungkhar caan pek khawh lonak kong ka von ruat tikah hin atu i vawleipi ah an ton cuahmah hi American rampi ah an ton cuahmah mi le ka mit hmuh bakin an tonmi pawl ka hmuh tikah ka ngaihchia ka mitthli a tla. Cun ka nu le ka pa ka ngakchia lio i ka rak tonmi kong ka ruat ṭhan tikah ka lung a ka fahter chin. Ka nu nih kum 2000 kum ah a kan thihtak. Cun ka pa nih kum 2004 ah a kan thihtak i ngakṭah ka si. Ka nu le ka pa an nun lio ah hin ka theih tawk ah tangli tiang in si ka theih. Tangli tang ah ka von kai ko. Ka nu cu, cu ka lung a fim cang khakha tikah ka theih tawk in ka lungfim ri i sin thawk in ka nu hi inn ah a um timi a um bal lo. Sumdawng ah khan khual a tlawng lengmang i India ram ah a tlawng che, Phakan lei ah Maishu lei ah a tlawng che, Thai ram lei ah a tlawng che. Cuticun phaisa kong sumdawng ah khan a kal inn ah khan a um bal lo. Ka theih tawk ah hin inn chungah thla hnih thla thum chung i tling tein thla thum um timi ka theih bal lo. Cun ka pa nih le ralkap a si tikah hin chungkhar family ca caan a pek kho ve lo. Mi kuttang um si tikah ralkap a si tikah khan nihnih dan ah voikhat lengmang leng ah khan va riak a hau. Cutin duty a ciah tikah khan khan leng ah chuak lengmang hau tikah kanmah kan unau lawng tein khatin inn ah kan um tawn. Ka nu nih le sum dang ah a chuak. Ka pa nih le cutin ralkap rian a ṭuan tikah inn um kho lo tikah cucun nu le va nu le pa dawtnak co loin family caan peknak um loin a rak ṭhangmi ka si tikah zeitluk in dah innchungkhar nu le pa sin in dawtnak co lomi fa pakhat dirhmun maw nu le pa nih upat pek in nu le pa nih caan pek riangmang in cu bantuk dawtnak a len lomi hi zeitluk in dah a har timi hi keimah bak nih a rak tonmi ka si tikah kai fian tuk. Cu bantuk nun cu atu ah hin zumtu Laimi family innchungkhar tam tak ah khan a cang cang. Ka nu nih phai chungkhar nakin phaisa hi biapi ah a chia. Ka pa nih chungkhar nakin a rian hi biapi ah ai chia. Cu tikah a donghnak ah cun chungkhar i kan ṭhet dih. Cuticun a kan thihtak ko. A rau lo. Kum thong hnih kum ah ka nu nih ka thihtak. Kum thong hnih kum li kum ah ka pa nih a ka thihtak. Ka nu le ka pa santlai lonak kong ka chim duhmi kha si lo. Nain ka chim duhmi cu Pathian in a chimhmi a biapi tukmi dawtnak caah nunzia thiamnak ding kha ka chim duhmi hi a si. Pathian nih biapi cemi a chiahmi dawtnak caah nunzia na thiam lo i dawtnak langhternak ding caah na caan siseh, na thazaang siseh, na chawva vialte siseh, na langhter na chuah lo si ahcun pakpalawng in Pathian thluachuah na sawksam ding si ahcun thil dang vialte zeitluk in na hlawhtlin zong ah khan na nunnak sullam a nei lai lo i Pathian tinhpiakmi nun na ngat ṭhiamṭhiam rih ko lai. Cheukhat nu le va a hram ka chim bantuk tein cheukhat nu le pa cu dawtzia an thiam lo tuk ah nupi le ca hmanh ah va le ca hmanh ah caan pek kho ti lo fale ca hmanh ah caan pek khawh ti lo mi chungkhar an tam tuk cang. Von zoh hmanh mu innchungkhar ah innkhat ah umṭi ko bu hmanh ah ai hlat tuk cangmi nu le va an tam tuk. Ihkhun pakhat i ihṭimi hmanh kha ai hlat tukmi minung an tam. A nupi nih phone ai zoh ve. A vapa cu ṭhiam phone an i zoh ve. Cuticun phone phone an zohnak ah a nupi zong nih a vapa caah khan caan pek kho ti lo. A vapa zong nih a nupi caah caan pek kho. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam nu le pa nih hin an siaherhmi thil dang lawng te kha an tuah tikah an fale caah an caan a pek kho ti lo tikah fale pawl zong cuti ṭhiamṭhiam in anmah an duhmi lo an tuah tikah nu le pa caah caan an pek ti lo tikah caan pek ti lo caan an i ti lo tikah khan chungkhar ah Bawipa duhning tein caan i pe kho ti lo tikah inn khat ah umṭi ko buin ai hlat tuk cangmi chungkhar an tam tuk cang. Khaan khat ah ihṭi ko bu ah ai hlat tuk cangmi nuva an tam tuk cang. Cucaah hitin ruahnak cheuh kan duh. Na nupi, na vapa nakin a biapi deuhmi ka chim duhmi dawtnak langhternak ca ka ti bia a si. Zeidah a si? He chat in phone na tawi na zohnak hi cu phone na zohnak hi na nupi nakin a biapi deuhmi maw a si? Na fale nakin a biapi deuhmi maw a si? Ko ka nau, ani nih kha tah nai ngaihchih sual lai maw? Cucaah nu le pa hna, nu le va hna, maw ka naule hna, hi vawlei cungah hin a sunglawi tukmi caan chankhat te lawng nunnak kan hmuhmi caan tawite lawng kan hmuhmi hi Bawipa nih duhning tein dawtnak langhternak ding caah caan i pek hna u sih law caan i chuah hna u sih tiin thazaang pek kan duhmi a si. Pakhatnak bik ah Bawipa caah caan kan pek hna lai. Pahnihnak ah innchungkhar caah kan nupi le caah kan vale caah caan kan pek hna lai. Kan fale caah caan kan pek hna lai. Na duh ahcun a ngah ko. Sihmanhsehlaw hika zawn te ah ralring pek kan duhmi cu caan na neih tik lawnglawng ah kai mat tik lawnglawng ah ka tuah lai ti i tim lai ci. Zeiruangah zeitik hmanh ah nai mat bal lai lo. Na caan pawl hi vawlei thilri a phunphun hmang in Satan in an fir piakmi hi zumtu tamtak nih an hman hna lo. Johan pahra pahra a chimmi cu mifir cu fir awka le thah awkah le hrawh awkah a ra timi lakah khan a kan firpiakmi lakah kan caan pawl zong tampi a tel. Cucaah pei ra u, thawngṭha rak ngai u, pumnak ah kal hna u si, Pathian bia cawnnak ah kal u si, thlacam ṭi hna u si, Bible rel ṭi hna u si kan ti tikah kan i mat lo an ti, caan kan nei lo an ti. A hmaan ko, caan an nei lo. Zeitindah me caan an nei lai? An caan vialte kha Satan in an hngalh lonak lei lam in rak aw vawlei thilri thil dang hmang a firpiak caah pe Bawipa caah caan an nei ti lonak le innchungkhar caah caan an pek khawh lonak hi a si. Cucaah caan na neih tik lawnglawng ah thlacam i tim hlah. Caan na neih tik lawnglawng ah khan Bible rel i tim hlah. Nai mat tik lawnglawng ah khan na innchungkhar kha caan pek i tim hlah. Hitin ruahnak kan cheu lai. Caan lak lo Bible rel, caan lak lo thlacam, caan lak law na innchungkhar kha na nupi na fale caah caan i pek dingah ruahnak cheuh kan duhmi hi a si. Thiang Thlarau nih fiannak pemnak in pek chinchin ko seh. Cuticun caan lak in Bawipa caah caan na pek lo, na innchungkhar caah caan na pek lo si ahcun thil dang zeitluk in na hlawhtlin zongah, thil dang na tlam a tlin zongah pakpalawng lawng te na si lai. Phun biadang ka von chim ṭhan si ahcun dawtnak lo in na nun ding a si ahcun thil dang na hlawhtling zongah zeihmanh sullam na nei lo. Pathian nih zeizong vialte hi dawtnak thawng lawnglawng in tuah ding ah khan Bawipa nih a kan duhsak piakmi a si i a kan cawnpiakmi a si i cucu kuatkhannak Korin a ngan 16 relnak 14 ah hitin Bawipa nih a chim. Nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u. Nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u a ti. Zei na tuah zongah dawtnak in tuah dingah Bawipa nih a kan cawnpiak. Cun a langmi cu zeidah na tuah timi nakin na tuahmi cungah khin zeitluk in dah dawtnak na nei timi kha a biapi deuhmi khi a si. Dawtnak tel loin na tuahmi thil paohpaoh hi Pathian nih hmak an pek lo, credit an pek lo i na caah zeihmanh ṭhahnem santlaihnak a nei lo. Cucaah pe lamkaltu Paul hmang in Korin kuat khannak a ngan hleithumnak ah cu dawtnak kong he pehtlaih in Paul nih hitin chimnak si cu vancungmi holh ka thiam zongah holh phunphun ka thiam zongah dawtnak ka nei lo si ahcun chumchia hnachet bantuk men ka si lai ti. Cun a ti biathli phungchim thiamnak laksawng ka hei ngeih zongah ti hngalhnak phunphun ka nei zongah khan ti tlangpi ṭhial khawhnak zumnak ka nei zongah dawtnak ka nei lo si ahcun ti zeihmanh ka si lo a ti. Cu pinah ti ka neimi vialte mi ṭhen ka hei sian hnga ti ka pum hmanh hi khangh awkah ka sian zongah ti dawtnak ka nei lo ding a si ahcun ka caah ṭhahnemnak zeihmanh a um lo a ti. Sile nu le pa u le nau vialte Khrihfabu na cawlcanghnak ah na ṭuanmi rian vialte zei zei rian na ṭuan zongah na tuahmi vialte Khrihfabu chung na telmi vialte hi dawtnak in a si maw? Nangmah le nangmah i ruat ṭhan. Chungkhar zongah nu le va hna nanmah nu le va karlak ah dawtnak in nan tuahmi a si maw? Nan fale caah nan dawtnak langhternak ding caah nan ca nan pek maw? Nan chawva nan chuah maw? Nan thazaang nan chuah maw? Kaa lawng in dawtmi phuah si loin tuahsernak bak in a tak in rianṭuannak ah a langmi dawtnak in langhter hna usih. Cucu Bawipa nih a kan duhsak piakmi si, a kan cawnpiakmi si i Johan kuatkhannak a ngan pathum relnak 18 ah hitin Bawipa nih chim. Ka fale hna ti kan i dawtnak hi hmur le kaa lawng in a si awk a si lo ti. Dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak in a si awk a si ti. Hmur le kaa lawnglawng in dawtnak si lo i dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak thil tinak ah a langmi dawtnak in a si awk a si a ti. Phundang a chim ahcun na kaa lawng in dawt hlah. Na dawtnak cu a tak in tuahsernak in langhter. Na dawtnak cu a tak in langhter ko. Kaa lawng men in a dawtmi cu mi lihchim a si lai. Cucaah nihin ni sin thawk in nu le va kar zongah siseh, innchungkhar i nu le pa le fale kar zongah siseh, tuahsernak tel lomi dawtnak a timi hi dawtnak taktak a si lo. Ka dawt a ti ṭung i a dawtnak cu pakhatkhat in a langhter lomi minung cu a dawt taktak lo tinak hi a si. Kei zong nupi ka nei, fa ka nei, fa pathum ka nei. Ka nupi ka dawtnak ka langhternak ding caah ka dawtnak ka langhternak ah khan Bawipa nih a ka pekmi thluachuah pawl ka hman ko. Tati pakhat ka von khan lai i Voikhat cu ka nupi a phone kha a rawk tikah online ka van cah piak khual ka tlawn lio si tikah khan inn ah a van phat tikah ka nupi na phone ka chawnh ah ka va kai lawm tuk ka dawt phone ṭha man phone man fak pin na van ka cawk piak caah kai lawm a van ti. Phaisa ka neih tuk ruangah si lo tawnnak langhternak ah khan ka cawk piakmi kha a si iPhone kha a si le ka van hal ka halmi ka nupi si le ka dawt phone kan cawk piakmi man ṭha lawmnak bia na van chim te kan hal tuah lai mi hi phone hi rian ṭuan sehlaw zarh zeizat rian ṭuan man sa lai tiin ka ka hal. Ka nupi na van tuak le atu chan hrawng si ahcun zarh hnih ṭuan man hrawng si ko lai cu a van ka ti. A hmaan ko. Kei nih kan cawk piakmi cu zarh hnih ṭuan man lawng a si. Sihmanhsehlaw nang nih na ka pekchanmi cu atu i kan cawk piakmi zarh hnih ṭuan man nakin a fak deuhmi kha rak nang nih na ka pekchanmi si ti ka von chimh. Ah nan fian ko lai. Fa a ka hrinpiak ka innchungkhar ah a herhmi vialte rawl chumh siseh, inn thiah siseh, a herhmi vialte a ka ṭuanpiak caah cucaah hin ka nupi nih a ka pekmi cu anih nih a ka pekmi cu zarh hnih ṭuan man lawng si lo cu a nunnak dihlak bak a ka pek. Cucaah khan ka chimmi cu aw ka dawt kei nih kan cawkpiakmi cu zarh hnih ṭuan man lawng a si nain nang nih na ka pekmi cu hi zarh hnih ṭuan man nakin a fak deuhmi hi phone man nakin a fak deuhmi na nunnak bak na ka pek caah nangmah cungah hin kai lawm deuh ee. Kei nih kan tuahpiakmi le nang nih na ka pekmi cu tah awk si lo ee ti lawmhnak bia ka von chim tikah ka nupi a mitthli tlai ai lawm tuk. Phone ka cawkpiakmi nakin a lawmmi thinlung nakin a dawtnak le a man sung zizia kha ka von fianpiak tikah khan cu nih khan lawmhnak kha a pek chinchin. Cucaah nu le pa, nu le va, na nupi biatak tein na dawt khawhnak ding caah cun a man nai fiang hau. Cu ve bantuk nupi le hna nan va le biatak tein nan dawt khawh ve nak ding caah an man nan fian hau. A taktak ahcun ti nu le va hi midang pipi ko kan si cu. Mi nu le pa i an fale kan hei ṭhitmi si midang pipi khar ko chungkhar pakhat innchungkhar pakhat ah umṭimi kan si i von zoh man nupi le dirhmun i sorry ka chim duhmi cu va dirhmun i maw kan nupi le ca kan ruah si ahcun cu tluk in ko nau a kan hrin piak he chet tiin fa ngei cangmi pa le vialte nan hngalh kei zong fa pathum ka nei ca zeitluk in dah thlakua chung an paw i thlahrahnak ah zeitluk in nganfahnak tuar in nau kan hrin piak lawng ma si lo. Cuticun nau cu a kan zoh ke ala von chim ah detail chim ah a tam tuk nan hngalh cia mi lawng te si cu tluk in kan nupi le nih khan an taksa zong a fak dih cikcek an nunnak zong an thazaang vialte zong kanmah ca innchungkhar ca pek riangmang in cu tluk in a kan pekchanmi kha vale hna nih zei rel lo zei rel lo in cu tluk in dawt tlakmi nupi kha dawt lo in kan hoi ummi cu a hrutmi cayin ah kan tel ruangah a si lai. Cu bantuk nupi dawt zia kei nih cu cu bantuk nupi le cu tluk in man pek riangmang in cu tluk nganfah temtuak riangmang in nau hrin piak i chungkhar a zohkhenmi nupi le Dawtzia a thiam lomi vale hi cu kei nih cun mihrut cayin ah khan Bible bia nih ka van chim duhnak kha a si maw santlai lomi va ṭha lo va santlai lo cayin ah kei cu chim ka duh ko. Cucaah ka u ka nau u le hna a hleice in nupi ngei cang ciami vale hna na nupi le duhnung um takmi na caah khatluk ai pekchanhmi na nupi kha dawt cikcek dingah ruahnak cheuh kan duhmi hi a si. Pathian in a biapi cemmi a chiahmi cu dawtnak cu cu bantukin peknak thawngin cu na dawtnak cu na langhter thiam lo. Cu bantukin dawtzia na thiam lo ding a si ahcun phundang a chim si ahcun na caan zong na thazaang zong silole na chawva vialte na hmuhmi thluachuah vialte zong Bawipa duhning in dawtnak langhternak caah na hman lo ding a si ahcun na nunnak sullam hi a ngat te lai i Bawipa an tinh Pathian nih an tinhpiakmi nun ah na phan ti lai lo. Cucaah pei Pathian nih hin hi tawhnak hi a biapi bik ah a chiahnak cu a si. Phundang in ka von chim ṭhan a si ahcun hitin na mitthlam ah cuan hmanh. Hi vawleipi ah cu dawtnak timi hi von lak hmanh law um ti lo dingah dawtnak timi um loin khua von ruat hmanh minung hi zeidah kan lo cang lai si lo maw? Sullam a nei bak ti lai lo cu. Zeiruangah dah Pathian in a Fapa neichun te a kan pek siannak le Jesuh Khrih nih a nunnak a kan pek siannak cu zeiruangah dah a si timi a hram thawk in na hngalh ciami le ka chimh ciami a si bantukin dawtnak thawngin a si. Cucaah pei cu dawtnak ruangah dawtnak nih cun sian lomi zeihmanh a nei lo. Dawtnak chungah cun zeizong vialte a um dih caah khan dawtnak kha a biapi bik ah chiah dingah le a biapi cem ah khan Bawipa nih a chimhnak a si. Dawtnak chungah Pathian nih a duhmi biaknak tak zong cu dawtnak chungah khan a um. Cu bantukin zumhnak taktak zong cu dawtnak tling chungah a um i ralṭhatnak zong cu dawtnak chung zongah khan a um. Dawtnak chungah zeizong vialte hi a um dih. Dawtnak taktak kan nei cang ahcun sian lomi zong kan nei ti lo. Dawtnak taktak um cang hnu ahcun sualnak le palhnak vialte zong kha khuhpiak i ngaihthiam dih a si. Cucaah pe dawtnak hi biapi bik ah Bawipa nih a chimnak cu si. Dawtnak chungah zeizong vialte umnak kan fian chinnak ding in Korin kut khan a ngan 13 dawtnak kong chim kan hngalh cia kan rel lengmang mi si ban ka van nolh ṭhan ka van rel ṭhan lai. A relnak pali ah dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a nei. Dawtnak cu a hnah a chuah lo, a lung a puam lo i aa phorhlawt lo a ti. Dawtnak cu tlaburbar in khua a sa lo i amah zawn lawng a ruat lo, a thin a tawi lo, palhnak kha a cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo. Biatak tu ah khan ai lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a nei, ruahchannak a nei, a lung a sau i a thin a fual. Dawtnak cu dong a thiam lo a ti. Dawtnak chungah zeizong vialte kha a um dih ee ti fiang tein Bawipa nih a langhter. Cucaah pei a hmun zungzalmi thil pathum ummi a donghnak hleithumnak ah khan cucu zumnak le ruahchannak le dawtnak si. Cu hna lakah a ngan bik a ngan bikmi cu dawtnak hi a si ti Bawipa nih a langhternak kha a si. Zeiruangah dah dawtnak hi a ngan bik? Zeiruangah dah a hmun zungzalmi dawtnak a si ti ahcun zungzal in zungzal tiang i a hmun hnga dingmi cu cu dawtnak kha a si. Vanram kan phan hnu zongah zungzal tiang in Pathian kan dawt rih ko lai, khamh a si ciami kan u kan nau vialte kan dawt rih ko lai. Dawtnak hi a dong ti a um ti lai lo. Vanram zongah dawtnak a herh ti lai lo ti a si fawn lai lo. Cucaah pei cu dawtnak cu a biapi tukmi a si caah Bawipa zong nih minung a sernak a ruang zong cu dawtnak in a si bantukin a kan khamhnak le thluachuah a kan peknak zong cu cu dawtnak thawng a si. Cu ve bantukin nangmah le keimah zong cu cu dawtnak in amah Pathian dawt ṭhan dingah le mi vialte cung i dawt zia thiam i dawt dingah nun dingah Bawipa nih a kan duhsak piaknak cu a si. Cu dawtnak cu nangmah duhthim a si. Dawt, dawtnak in ka nung lai maw, nung lai lo timi hi cucu nangmah minung le kapi duhthim a si. Hi vawlei cungah kan thim khawh lo dingmi thil tampi a um bantukin kan thim hnga dingmi thil zong tampi a um. Tahchunhnak maw, Laimi miphun chung i si rak hrin dingah na duhthim a si theng lo zong si khawh men. Silole nu maw nu si dingah pa si dingin cu bantuk duhthim bu tein kan nu paw chung kan rak hrinmi zong a si lo. Cu pawl cu duhthim khawh lonak kong a si. Thaizing ah ruahsur seh, niceu seh timi cu zong cu kan duhthim khawh a si lo. Cucaah hin vawlei cungah kan thim khawh lomi thil tampi a um bantukin khattelei ah kanmah nih kan thim hnga dingmi thil zong tampi a um ve. Na von fiannak ding ca Bible ka rel lai maw rel lai lo timi cu duhthim si cu maw thawhlawm ka pek lai maw pek lai lo duhthim a si pum ka kal lai maw kal lai lo duhthim a si video maw ka zoh lai thawngṭha maw ka ngai lai timi tu kha mah duhthim kha si cu cu ve bantukin na dawt lai maw dawt lai lo timi nangmah duhthim a si. Hi dawtnak hi amah tein automatic in a rak rami a si lo ko ka nau. Nangmah nih ka dawt lai, dawtnak in ka nung lai tiin na timh i na thim hnu lawnglawng ah khan a tak in dawtnak kha na chungah khan a rak chuak te lai. Cu dawtnak ka van ti tikah khin phun nih in langhter khawh a si. Cucu pakhatnak Pathian cu dawtnak a si. Amah Jesuh Khrih hrimhrim kha dawtnak a si. Cucaah tunai kan relmi Korin 13 ah khan dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei ti zongah khan Khrih cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a nei. Khrih cu a hnah a chuah lo tiin dawtnak timi biafang zawn ah khan Khrih ti tu zong in von rel hmanh law cuti zong in a ngah ṭhiamṭhiam mi kha sullam ai khat ṭhiamṭhiam mi kha si. Zeiruangah kan Pathian cu dawtnak kha si. Cucaah ka chim duh cemmi cu cu dawtnak cu dawtnak tling cu na nun ah a tak in um ding ah khan na nunnak chungin dawtnak rak luan khawhnak ding caah cun nangmah duhthim kha a si. Nang nih cu dawtnak cu a tak in neih ding ah le cun na chung ihsin dawtnak in nun ding ah na duh lo a si ahcun Pathian nih hramhram in an pek bal lai lo. Na nupi cungah, na va cungah, na fale cungah, na Khrihfabu, na unau hawi dang cungah dawtnak in ka nung lai, ka dawt lai tiin na tinh lo a si ahcun cu dawtnak cu na nunnak cungah a khat kho bal lai lo. Zeiruangah dah thleidan lomi dawtnak cu dawtnak taktak a kan pektu cu amah Pathian kha a si. Rom a ngan panga relnak panga Pathian in a kan pekmi a thiang thlarau thawngin Pathian dawtnak cu kan thinlung cungah a toih bakin a kan toihpiak a kan ti. Cun Galati 5 22 zongah thlarau theitlai pakua lakah a hmasa bik cu dawtnak a si. Cu Timote cakuat chung zongah khin Pathian nih a kan pekmi thiang thlarau nih cun mi ralchia a kan cangter lo ti dawtnak le mah le mah uk khawhnak le ralṭhatnak tu in a kan khahter ti. Cucaah Pathian thlarau rianṭuannak ah a hramthawk a hmasa bik a chimh lengmangmi cu dawtnak lawnglawng kha a si. Cun Jesuh Khrih zong vailam cung ihsin teinak nun a hmuhnak zong cu dawtnak thawng lawnglawng in khan a si. Cucaah cu dawtnak a nei lomi minung cu teinak nun zong a nei kho bal lai lo. Cun thlarau lei ah patling nutling dirhmun zongah a cang kho bal lai lo. Khrih muisam zong a lo kho fawn lai lo. Cucaah hin a biapi cem a simi cu dawtnak cu na nun ah ka nun ah khin tlamtling tein tling tak tein a tak in kan ngeih khawh nak ding caah cun Bawipa thleidan lomi Khrih dawtnak taktak cu ka nunnak chungah a toih bakin ka toihpiak law a liam bakin ka nunnak chungin liamter ko sawh tiin thinlung innka on bu in a duhmi minung cu khuaruahhar bakin Bawipa nih cu thleidan lomi dawtnak taktak dawtnak tling cu cu nu cu pa chungah a tak in a kan toihpiak. Sile ka u ka nau, cu bantuk dawtnak tling dawtnak taktak cu neih dingah na thinlung innka na on lai maw on lai lo timi cu nangmah duhthim hi a si. Cu dawtnak tling dawtnak taktak na neih hnu lawnglawng ah Bawipa nih a chimhmi na nupi cungah, na vapa cungah, na fale cungah, na unau cungah le amah Pathian cungah hin Pathian duhmi, Pathian a lawmhtermi dawtnak tling taktak, dawtnak in dawtzia thiammi nun a tak in na ngeih khawh te lai. Cucaah hi vawlei caan tawite lawng kan nunmi, chankhat lawng nunnak nawl kan hmuhmi, hi caan tawi kan nun chunmi ah Bawipa nih a kan chimhmi, Bawipa nih a biapi cemmi a chiahmi dawtnak cu a tak in kan nun ah tlinh khawhnak ding caah le dawtnak thawng lawnglawng in zeizong vialte zei thil kan tuah zongah dawtnak thawng lawnglawng in a tuahmi kan si khawhnak ding caah sullam neih tak tein kan nupi le cungah le kan vale cungah le kan fale cungah le Khrihfabu cungah le vawlei lawkimi vialte cungah Khrih nin dawtmi dawtnak in kan dawt khawhnak ding caah a hmasa bik in kan nunnak chungah Khrih dawtnak tu in khahter hmasa u si law amah Khrih tu kha hmunhma pek ci u si tiin ruahnak cheuh in thazaang pek in sawm kan duhmi hi a si. Ka bia ka von diternak lei ah ka u ka nau zei thil paohpaoh hi dawtnak in tuahmi le dawtnak tel lomi cu a rak i dang tuk ee, a rak i dang tuk. Thawngṭha kan chim zongah dawtnak a tel le tel lo a rak i dang tuk. Hla kan sak zongah worship kan hruai zongah dawtnak a tel le tel lo a rak i dang tuk. Kan fale kan cawnpiak zongah kan chimhhrin zongah hin dawtnak a tel le tel lo ai dang tuk. Mission rian kan ṭuan zongah dawtnak a tel le tel lo a rak i dang tuk, a rak i dang tuk. Cucaah pe Khrihfa zumtu siseh, atu Kawlrampi ah siseh, mission rian kan ṭuannak zongah Pathian rian kan ṭuannak zongah zeiruangah dah minung tam tak an hlawh a tlin lo i Bawipa sunparnak an langhter khawh lo ti ahcun Pathian nih a duhmi le Pathian nih biapi cemmi a chiahmi dawtnak in an ṭuan lo caah khan an chungah dawtnak hmunhma an pek lo caah le dawtnak kha biapi bik ah an chiah lo caah khan a si. Cucaah Bawipa nih a biapi cem i a chiahmi dawtnak cu nang le kei zong nih biapi bik ah i chiah hna u si law Pathian in a kan duhsak piak ning in a kan pekmi a thluachuahnak vialte cu amah Pathian in dawtnak a langhter bantuk in peknak thawngin kan dawtnak zong cu langhter ve cang hna u sih. Hmur le kaa lawng in dawt si ti loin tuahsernak ah a langmi dawtnak in dawt cio ve cang hna u sih timi Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hi a si. Sile kan dihlak in thla kan camṭi hna lai i na nunnak chungah Pathian nakin vawlei thil dang ca na rak pek sualmi le na rak tlaihchan sualmi, na nupi nakin, na vapa nakin, na fale nakin, na innchungkhar nakin vawlei thil dang tu ca na rak pek sual riangmang in dawtnak in na rak nun lomi na palhnak vialte kha sual ngaihchihnak he Bawipa tuzan ihsin thawk in dawtnak in ka nung ve cang lai. Thleidan lomi dawtnak, dawtnak tling taktak Khrih dawtnak cu ka thinlung chungah rak ka toihpiak law a liam in liamter law cutin nangmah nih biapi cem na chiahmi dawtnak in ka nun chinchin khawhnak ding caah lam ka hruai ko tiin bawmhalnak thlarau ṭhawnnak dawtnak kan chunglei ah a thar a kan toihpiak khawhnak ding caah thlacam ṭinak kan nei ṭi lai i donghnak bi amen saupi keimah thlacamnak tu amen kan hrawm ṭi hna lai mu sili kan dihlak in thlacam cio hna usih. Hallelujah, lianngan bik Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, hi vawlei cungah hin dawtnak timi rak um hlah sehlaw cun zeihmanh in sullam a nei ti lo zia na kan hngalhter ṭhan caah Bawipa kai lawm. Nangmah zong nih vawlei zeizong vialte na sernak, minung na kan sernak zong dawtnak thawngin a si. Ka Bawi Jesuh Khrih na nunnak na kan peknak zong dawtnak thawngin a si. Bawipa dawtnak thawk lawnglawng in zeizong vialte na tuah bantukin kan sinin na kan hal ṭhanmi zong cu cu dawtnak ṭhiamṭhiam kha a si. Cucaah Bawipa ka nunnak ah siseh tuzan in thawngṭha bia a ngaitu kan dihlak in nunnak ah a biapi bik ah na chiahmi dawtnak in dawtzia thiammi nun an neih chinchinnak ding caah an umṭimi, an eiṭimi, an ṭhutṭimi, chungkhar hmunkhat te khuasakṭimi, an innchungkhar cio cu Bawipa dawtnak taktak in dawtzia a thiammi Bawipa peknak ah khan a langmi dawtnak cu peknak thawngin Bawipa na kan cawnpiak bantuk tein thluachuah na pekmi caan siseh, thazaang siseh, chawva siseh, fimnak siseh, cu vialte cu sullam nei takin nangmah nih na dawt tukmi mi mi midang vialte dawtnak langhternak ah khan Bawipa a tak tein sullam neimi nunzia ah Bawipa nunzia thiam lai na ca lam kan hruai chin ko tiin zafa kan nawl ko. Ka Bawipa kai lawm kan rak hngalh lo tuk caah hin Bawipa chung minung nakin innchungkhar nakin leng minung tu kha biapi ah kan chiah sualmi kan palhnak le kan sualnak vialte kan ngaithiam ṭhan ko. Khrihfabu hram thawknak taktak cu chungkhar a si bantukin chungkhar ah kan i nuam hnu lawnglawng ah khan lenglei zong kan i nuam khawh lai bantukin chungkhar kan nuam khawhnak ding caah cun nu le va ai dawmi nun in ai thawk bantukin cu nun tak cu kan dihlak in tuzan in thawngṭha ngaitu na fale vialte nun ah aa tak in tlinter ko sawh Bawipa na min thian thluachuah ka pek. Khrih chung i a rami hnangamnak, daihnak, lawmhnak, toidornak, lungsaunak, thinfualnak, mah le mah uk khawhnak cu tuzan i thawngṭha a ngaitu zumtu u le nau ka u le ka nau an dihlak nun ah Bawipa aa tak in toipiak ṭhan ko ding zaangfah kan nawl ko. Ka bia cu a lakin ka sinah a rak kir lai lo. Tuah seh ti ka duhmi ka tlinter lai ti na biakamnak cu a tak in na tlinter cang caah na min thangṭhat in um ko seh. Maw ka Pathian, na duhnak cu vanram ah a tlinh bantukin tuzan i thawngṭha ngaitu le vawlei mi vialte nun ka nunnak ah Jesuh Khrih thawngin tlinter chin ko sawh tin na min thian zaangfah nawl in thawngṭha ngaitu vialte nun ah thleidan lomi Khrih dawtnak le Khrih daihnak cu a tak in tluntir ko sawh ti zaangfah nawl khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Amen. Nan dihlak cungah thleidan lomi Khrih dawtnak, Khrih daihnak cu a thar in um ko seh. Amen. Bye bye.